talaga nga ako makapaseggar ti nagaganda na pasamang inikalman na Bumbo J. Umuna-unay, DJ imuna nga pasamak nga panlaka iitnag ti naisang sangayan nga bilang ti botos nga inyitnag ti Kongreso ti inda pa ni panagbutos tapno ti kastakit masuportaran ti imununa nga desisyon ti Committee on Justice nga ipangpanguluan ni Apo Congressman Luistro. It was really unexpected that they would have been able to garner 257 votes, if I'm not mistaken, in order to transmit the impeachment complaint to the Senate. Well, at any rate, siguro this gives us a message, very important message, nga talaga nga nadagsen iti akusasyon kontra iti Vice Presidente. Kaya iti may kadwa nga nakita tayo di kalman na po, iso dito pa nagbaliw iti liderato ti Senado nga naigid dato dito. Kita doon kung kuna Bumbo J nga dito ikit na aramid gapo iti dito mapaspas mga sangan nga impeachment complaint. Although we heard Senate President-elect Apo Senator Alan Peter Cayetano that this is not in any way connected. Imsante amin nga mapilaw di tataw i-connecta po lalo dito kung kunada nga seraan dali di nakaituloy the impeachment trial, which to my mind they cannot do because this is a constitutional duty on the part of the Senate to forthwith proceed to trial. Ado di kita ko Bumbo J, agkunkuna nga mabalin nga agbutos ti Senado tapno ti kastakit by vote of majority seraan da kano detoy. But to my mind as a lawyer, ti simple nga sungbat ko kadeta kit saan nga mabalin nga aramiden detoy. Because they can only proceed to trial. The Constitution did not provide them the option to dismiss or consider a vote by the majority to stop the impeachment trial. They cannot do that. And then kamaudyanan na, dito'y panang kustudyan ni Apo ti liderato ti Senado ni Apo Senator Bato de la Rosa pagkip dito ICC warrant of arrest. I believe Bumbo J nga ilinteg nga agdama no nababangim 6 years no jak mariro dito imposable penalty at the bidding when jurisdiction ti Senado nga mang ited iti protected custody. But beyond that, when the offense is grave enough and the penalty imposable is more than what I earlier said, I think the pleasure of the Senate to accord a protective custody is already beyond their powers to do. Di jeti makuak nga sang kabasit Bumbo J. Attorney nako na mapanda ka datoy talagang topic ta iti biyang ni Senator Bato de la Rosa, Attorney Balintuna. So nako na attorney nga no less than 6 years iti kumbaga kay batugan iti panusa iti kaso nga sangsangwan iti maysa nga senador addaan ti karbengan ti Senado nga mangprotekta iti datoy nga miyembro ti Senado ngem nakikitaen ta datoy kay batugan na panusa kadatoy arrest warrant kontra kani Senator Bato de la Rosa nga inyetnag ti ICC lifetime imprisonment. Attorney so ken sa awan ti hang epektibo datoy ipapaidatata nga proteksyon kani Senator Bato de la Rosa ken anytime adaan ti karbengan ti ICC nga sumrek iti uneg ti Senado ken mapanda iserbi iti arrest warrant kani Senator Bato, attorney. I agree, Bumbo J. Makita tayo ket I think the crime being alleged against Senator Bato de la Rosa is crime against humanity, if I'm not mistaken. And you're right in saying that the imposable penalty is equivalent to capital. It is a capital offense where the imposable penalty
maybe life imprisonment. In which case, the right of the Senate under its Senate rules, while the Senate is in session, is no longer applicable. Okay, attorney. Attorney Tata Gundaway, dapat dato itibiyang ni senator, dati nga senator Trillanes. So, ano kitaan tayo, adaan ka di pa isuna nga makitinulong, o no adaan ti karbengan isuna nga makitinulong iti ICC, iti panagserbi iti arrest warrant, attorney? Well, I think he's not a part of the agency or whatever organization, especially the NBI, which is implementing the arrest warrant. He's not a part, but I think he's there in his private capacity as a citizen of the Republic. Aglalalo kit tinangay ko kit he was just responding to a challenge made earlier by Senator De La Rosa nga kunana kano ko nakadadjakmet nangay ngim isut kun mangay ko adda kano challenge na idi ano tiliwendak umay kapaykit kumuyugen ta si kapay ti mangkusas kanya ako dan sa kano isong sabit ti panpandagan ni Senator Trillanes Bubujay. Osto launa data, Attorney Valentuna, no subliante dagiti video clip ni Apo Senator Bato, ket ada nga talaga ti kasi nga panang challenge na kini Senator Trillanes. Ket laing kalman, dati met ti argumento, ti dati as senador nga challenge na isong adanak tatta nga tumulong wenno kadwada nga mangiserbi kada nga arrest warrant. Attorney, malaksid kada imbagata nga haan gayam nga epektibo datoy panang protekta iti biyang ti Senado. How about that your aramidan tata iti National Bureau of Investigation nga panang lockdown iti bisinidad iti Senado ken tunggal lugan nga rumwar ket kumbaga kitaan da iti nagyan tapnon masigurado nga adaban ni Senator Bato de la Rosa nga nakalugan ijay wenno awan. Datoy kadiket legal, attorney? I believe it is within the right of the National Bureau of Investigation to do that. At damit karbengan da kas inyat nagtilindig nga maimplementar iso dati agency nga nadutukan. So dagito yung aramid itatangag dama parte laeng dito inda pa nga sumir iti obligasyon da kas implementing agency. Ket mamatiak pa ijak na ibagatatay nga although I said nga haan ko mga rebeng na ngem kaslanayat sa kanot ti NBI in the meantime nga ipalubos da nga ikan ti Senate ti protective custody. I think this is just a measure of legislative courtesy laing kasla pamadayaw ngem natutuusan ket like I said it is already beyond what the powers of Senate the Senate could do. Attorney, may sapi karagiti dakkel nga argumento aglalo karagiti supporters iti Duterte kunada nga iti pagilian ng Pilipinas ket saanen nga miyembro iti International Criminal Court. So apay nga adapay laeng ti kastoy nga panang arestarda karagiti sumagmono nga personalidad ditoy pagilian ng Pilipinas. So adda kadi iti karbenganda, attorney, aglalo ket ti statement ti ICC ti met investigarenda ket iti panawen nga miyembro pay laeng ti Pilipinas. So adda kadi iti karbenganda nga mangiserbi kadagitoy tatangahaan nga miyembro ti Pilipinas, attorney. Bubujay, I think this legal issue has already been passed upon. Iso nga saan ko mga rebeng na maulit-ulitin na po. Agpaiso nga saan na miyembro ti Pilipinas iti ICC ket awag kuman ti jurisdiction na over these matters ngem ti kinagpaiso na dagito yung amin nga akto ket allegedly napasamak idi miyembro pa laing ti Pilipinas iti ICC. So adda dito kung kunato iti linteg nga residual jurisdiction iso data ti pagsamsam makidan ti International Criminal Court panggip dito nga banay. Attorney, pakaseknan iti impeachment trial kontra ni Vice President Sara Duterte. Let's say for example laeng maarestar ni Apo Senator Bato de la Rosa. Kaya kitaan tayo iti konstitusyon, dapat 2/3 vote of all senators is needed
tapos makonbiktar. Ito dato'y Vice Presidente, attorney, kaya nakikitaan tayo, 24 senators, at least 16 nga guilty vote. So, no once nga maarestar ni ni Apo Senator Bato de la Rosa, kasapulan ka di 16 pa ilaeng, 2/3, when no makisayan, may ikistay isunan, akas miyembro iti Senado, attorney. I think that the legal issue has become moot and academic, Bumbu J, by the passage of a resolution by the Senate lately nga inalawdan ti electronic voting may panggip iti impeachment. Ket uray presente ka sa jay wenno saan, uray yan namantiyan mo. Mabalin mo nga i-cast DJ votos mo in favor or against. So, DJ mabilang nga 2/3, alis tulat ta nga masinuno kaput ta allowed beten dito iti electronic voting, Bumbu J. Kasi gaya, attorney. So, adalata iti, kumbaga, tsansa nga mangipaay iti butos edibiyang ni Senator Bato de la Rosa oray haan nga present iti, kumbaga, Senado. Attorney, lastly, humirit na klaengen. Pakaseknan dato'y imununa nga statement mo. Naku na, nga responsibilidad iti Senado nga ag-convene ken trataren iti impeachment complaints on articles of impeachment nga maipaima kadakwada. Noong kaso nga haanda nga trataren detoy gaputa mabalin nga gaputa isuda ket alay ti Duterte wenno kayat nga lapedan iti detoy apan nakatratar iti impeachment complaints ken ni Vice President Sara Duterte kayat nasa wen isuda no kwan iti agsalungasing tilintek dagitoy nga senador, attorney. When Bumbu J, kinagpaiso na dito tinaindaklan nga probable legal issue ket kadikiti-pada nga abogado adu digiti agsisimparat ng opinyon ngem mamatiak nga ti kadaklan nga parte ti pamati ti kaduan nga abogado and even ordinary citizens is that they must and they should proceed to trial. They don't have any option to consider dismissing the complaint or not to proceed with the trial. Ket no kas pagarigan no sa andang aramiden na ito'y Bumbu J. I'm not saying, by the way, that the Vice President is guilty or not guilty. We're just talking about issues here. Ti amok deta no sa andang aramiden, mabalin nga adda siguro masasakit nga mangitunda dito nga issue ti Korte Suprema. Tapos ti kastakit ti Korte Suprema ti magdesidir. No nati ususto nga panakatrato dito nga probable nga aramiden ti Senado. Ngem Bumbu J, more than that, more than the legal issues here, I think what is important is the issue of accountability. Nagpaypayso nga awan ti basol ni Apo Vice President Sara kadagito nga aligasyon, then so be it. Let the people know through the process of trial. Ket no maduktalan to met nga adda basol na kadito then agsungbat ti rebeng na nga agsungbat. Ket no makitan to ti tao Bumbu J. Uray saan nga abogado? Uray tay simple lang nga tao nga adda iti kalkalsada. No makita danto nga dito nga proseso ket malappedan. Babaen iti certain abuse of powers on the part of the Senate. Amok nga digiti tattao ket trumkwas danto ket pagsumbaten danto digiti apo nga senador no kas pagaligan sa andang anong interpenda. Attorney Balintuna, agyamang kami ti oras ngayon pa mo iti Bombo Radyo Lawag tapos na ikasek ket makainuman da ket maalami ti opinion mo pakasek nanti dati abana ngem no adda iti mensahem kadagiti kakailian tayo aglalo kadati makikita tayo nakagulgulo nga lubong iti politika tatang agdama. Go ahead, attorney. Thank you, Bumbu J. Ti lang may bating kasarita apo nga kakailian agpaisutay ko ng Bumbu J nga we are going through difficult times. Narigat ito intay paspasaren naglalalo nga saan la iti lokal iti problema pati interong sa lubungan ado iti crisis nga intay paspasaran.
Isong agkarkararag ti kadi Apo, ni Apo Diyos ti mang silaw ti kapampanunutan ti tunggal mesa, ket dito yung intay pagpaspasaran ti Pilipinas, mapalabas ti kumanga sisasayaat, ket matungpal to kuma ti ganda ti justisya para iti so amin. Thank you, Bumbo Jay.